Tikulandireni mpulogalamu inanso ya zimakhala bwanji. Pulogalamu imeneyi imakhala ikutipatsa danga kuti tione kuti zinthu zosiyanasiyana amapanga bwanji. Zilipo zinthu zambiri m'Malawi muno zomwe zimachitika, koma ambiri timangoziona zikuchitika sitimadziwa kuti zimapangidwa bwanji. Ndiye lero tikuchezanso mu mzinda wa Lilongwe pano ndi pa Bwandiro. Tikamapita ku area 18 sewinanso olowera mu area 47 pamatchedwa kuti pa Bwandiro. Pamenepa anthu ali ndi luso limene amapanga mipando imene imatchedwa kuti basket chairs. Komanso amapanga zinthu zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito ndithu mitengo yosiyanasiyana. So ndeti kufuna tione kuti zinthu zimenezi amapanga bwanji. Ndimatero kuti mwina timangokhala pa mpando koma sitidziwa kuti mpando umenewo wakeni anaupanga motani. Nditakhala ndi pomwepo kuti program imeneyi tionere limodzi pano kuti zimayenda bwanji. Ndikhale ndikucheza ndi William Juma amene ali ndi luso ndithu lopanga zimenezi komanso zinthu zosiyanasiyana pamalo pano. Takhala ndi pomwepo. Ndi William Juma amene timagwira ntchito pano pa Bwandiro yopanga mipando. Pali zinthu zambiri zomwe zimafunika kufa pali njira zosiyanasiyana amene anthu amapangira. Koma yathuyi timagwiritsa ntchito matabwa. Ndiye chinthu choyambirira chomwe chimafunika tisanapange mpando ndi matabwa, ukhale ndi matabwa okwanira. Ndiye timakhoma mpando uja ndi matabwa ndi timapezanso zinthu zina zolukira zomwe timati nangoneka ndikuyamba kuluka mpando moutseka kuti matabwa achasaoneke. Mpando wa nsungwi ngati yomwe timapanga ife poyambirira chimafunika ndi matabwa. Ndiye pamene uli ndi matabwa umafunanso upeze nsungwi zimene umapangira kuti utsekere mene mwakhoma matabwa muja. Ndikubwera ndi nangoneka amene timalukira zimene zimaoneka ngati zilambe, anthu ena amati zilambe. Ndiye ukakhala ndi zinthu zimene zokwanira kuti uyambe kupanga mpando umene. Mpando umenewu timayamba kuyika nsungwi kumabwera ndi chilambe kuluka mukhanga timene timalukira juzi kapena kuluka ngati timene timalukira zipewa komano kuti tikugwiritsa ntchito nsungwi ndi nangoneka. Zimatengera ndi mpando wake. Kawiri mpando okhala munthu mmodzi waung'ono umatha tsiku limodzi. Koma pali mipando ina ikulu yomwe timapanga zosiyana ndoti ndi masiku 3 kapena 4 days imakhala tamaliza. Panopa ife timapanga mipando ya mitundu yosiyanasiyana amene ndafotokozera. Tili ndi ma dining chairs amene timapanga pompano. Ndiye timapanga mipando imene imakhala pa khonde ili ndi mayina ake osiyanasiyana. Ndiye palinso mipando ina imene anthu amatha kuyika m'nyumba. Masiku ano anthu akumachosa sofa akumafuna aziyika zinthu zachikhalidwe. Ndiye tikumapanganso mipando ma design osiyanasiyana ndi mmene munthu wakondera. Tili ndi timati Serengeti. Mpando umenewo ndi mpando umene anthu ambiri amaudziwa kuti wa nsungwi. Ndiye tili ndi Oliver Twist. Mpando umene ndi mpando umwe timautenga kuti ndi woti ukhoza kuyika m'nyumba. Komanso tili ndi mipando ina ngati flat bag imene imaoneka ngati box. Anthu ambiri so akuidziwa bwinobwino imene. Serengeti ndi mpando umene umaoneka ngati wachifumufumu chifukwa umakhala ndi chosamira chotalikirapo komanso mmene anthu amatha kuyikiramo manja amati ma armrest. Ndiye ndi mpando umene ndithu munthu umakhala momasuka bwinobwino. Ndiye Serengeti amene. Flat bag ndi mpando umene umakhala ngati box. Timaukhoma umenewo ndi design yake timafanizira ngati sofa amene imakhalira. Chifukwa chokuti timafuna zokuti anthu asamadandaule kuti akufuna masofa kapena akufuna izizi asamaone kusiyanisa. Ndiye fake tinabweretsa mtundu umene wa flat bag. Mtundu wina ndi timanena kuti wadi ndi flat bag zimakhala zosiyana pang'ono chifukwa chokuti wadi amabwera ngati amene amabwerera ovu ngati dzira. Mpando wa Serengeti umafunika nsungwi zathu timazika mu timitolo. Fa zimakhala zing'ono ndi timazika mu timitolo. Ndiye pa mpando umodzi wa Serengeti waung'ono umafunika nsungwi zokwana mitolo 10. Ndiye ndi mitolo 10 ya nsungwi zimenezo timatha kupangira mpando umodzi wa Serengeti. Mpando wa flat bag umodzi
okhalanso munthu mmodzi umapangidwa ndi nsungwi zosaposera 15 wawadiso ndi chimodzimodzi zosaposeraso 15. Zimatengera munthu mmene wakondera. Ngati uli wa flatback ifeyo timaonesesa kuti timuuze munthu zinthu zimene zingakwanire pa mpando kuti tikayamba kugwira ntchito pasakhale kuyima. Mwachisanzo mmene ndanenera mchoti timafunika kuti tikhale ndi matabwa. Ndiye kuti apopo china chilichonse timayenera kuti titenge fukwa flatback ndi Serengeti mmene ndanenera amatenga materials osiyana. Wa flatback umakhala materials ochulukirapo chifukwa choti ndi wokulirapo. Ndiye tikamamuuza munthu kuti 4 days timakhazo kuti tili ndi katundu oyenereza kuti timalize mpando umene wa flat. Mipando yathu masiku ano tikumayisamala chifukwa pali nankafumbwe amatha kumadya nsungwi zija ngati kuti sitinayipange treat. Ndiye mipando yathuyi timayika mankhwala moyenerera ngati sanayambe kuluka timayesesa kuti zigone nsungwi zija 24 hours zili m'madzi a mankhwala kuti tikamayamba kuluka tizikhazo kuti tapanga kali treat moti anthu akamatenga panopa zimakhazo kuti sizingadyedwenso ndi nankafumbwe. Ife timampasa 2 years guarantee imene akamatenga pamalo pano yomwe timampasa, koma timadziwa kuti kumene akupita nayo mipando yathu amene atigula ife panopa akudziwa zoti zimatenga ulo 10 years 20 years akanali nazo malingana ndi mmene akusamalira. Luso loluka mipando kawiri limakhala ambiri limakhala lobadwa nalo. Komanso madera ena ngati Blantyre kuchilimba kumene kuliso luso lochuluka anthu amangophunzira kwanzawo malingana ndi nthawi imene ali nayo. Ndiye luso limene likawiri limatengera chidwi cha munthu amene afuna kuphunzira kwa munthu amene ali nalo lobadwa nalo. Pokhoma timagwirisa zinthu za carpentry chifukwa zoti timagwirisa ntchito kalipenta amene ali wodziwa bwino. Ndiye zida zonse za carpentry ngati mahama, masaw, plane zonse amayenera kuti akhale nazo chifukwa chokuti pali mipando imene ndanenera muje makhazo kuti kuyenda mashepe osiyanasiyana. Ku nkhani yathu ife oluka timagwirisa ntchito zinthu ngati ndunji mipeni kuti tizidulira nangonekayo ndi kudulira nsungwe. Ndiye tikamaliza pamenepo timagwirisanso ntchito ngati paint, varnish ndi mabrush ngati finishing kuti tipezekenso kuti tayipenta mipando makalazi amene munthu akufuna. Kumapito kwenikweni ndiye timagwirisa mashini osokera nsalu kuti tiyike makushoni a mpando umene munthu wakonzera. Kumbali yopenta ngati panopa timagwirisa ntchito compressor komano chifukwa chokuti pamalo pathu pano magesi ngati palibe timagwirisa ntchito mabrush. Zimakhalanso imapentaso bwinobwino koma ngati tikupita kukapenta kwa customer kuti kuli magesi ndiye kuti timagwirisa ntchito compressor kuti ipente bwinobwino. Pali makamaka lusoso lina lomwe limachitika ku makalazi amapainting chifukwa choti mapenti ena timapeza kuti makalazi kuti palibe koma customer akufuna kala imeneyo. Ndiye kuti timatha kusakaniza mapenti imene zinthu imene zimayenera kukhalira kuti tibwere ndi kala imene customer akufuna. Koma makalazi onse amakhala kuti akupezeka mina iliyonse imwe munthu angafuna. Mitundu yomwe timagwirisa ntchito kwambiri panopa imene imayenda malonda kwambiri ndi black komanso brown. Ndiye pali mitundu ina imene anthu amayifuna ngati grey, white, blue, nthawi zina anthu amakondanso apple green kwambiri. Meta nenera mucha kuti lusoli tikuyesesa kuti tizilipitisa pasogolo chifukwa chokuti nthawi zina zake anthu amafuna zinthu zapamwamba. Ndiye chifukwa chokuti mwina simungathe kufikira mulingo umene amapeza kuti akulephera kugula katundu wanu. Ndiye tinapeza njira ina imene timapanga kuti zinthu zimene anthu amakaziona akapita kaya maiko akunja kaya zinthu zimene zimabwera kuno ifeso tiziyesera kupanga chinthu chabwino. Ndiye panopa tukhanga tikupanga add value katundu wathu amene timapangayo kuzera mu zinthu zomwe timapeza zamuno ndikumaziyika so kuti anthu zitha kupikisana nawo pa mulingo wa katundu ochokera kunja. Ndiye matebula amene mukuona maglasi kuti anthu azitha kusiyanisa zinthu zathu zakuno ndi zinthu zakunja koma quality izikhala ndithu chimodzimodzi. Ndiye tikumapanga zinthu zimene zizi mu njira ina iliyonse kuyika maglasi kupenta mapenti amene omavanish komanso kumayika zinthu zina zimene zingathe kumakopa anthu ena obwera kuti aone kuti katundu wathu ndi wabwino. Tikamapanga tebulo makamaka ya glass
metanenera timayenera kuti tikhome frame ya tebulo imene tikufuna size yomwe tikufuna. Kawiri matebulo amene timapanga pano pamakhala 1 meter mu litalimu, komano umu mulifupi mimakhala 60 kapena 55 centimeters. Ndiye tikakhoma skeleton ya tebulo imeneyi ndi pamene timapeza msungwi ndikuluka bwinobwino imene takhoma skeleton timakhala ngati kutseka imene mwadusa matabwamo. Ndiye kumapeto kwake timatha kuyikano matabwa kuti imene muzapondere glasi lathu ndikuzayika glasi pamwamba pano kumapeto titamaliza zonse. Mipando imene timapanga pano paimakhala ya masaizi osiyanasiyana. Ifeyo mpando wathu normal size umakhala ngati uli okhala anthu atatu, sumayenera kuti upitirire 170 centimeters. Imene kawiri mkati mwimapanga ngati nthawi zina 63 kapena 66 inches. Chifukwa choti timafuna zokuti izikhala wa standard. Ndiye kukula kwake kawiri timafuna zokuti izikhala choncho. Chifukwa tikamakagula ngati ma cushion okuti tikufuna tiyikiyepo amakhala zoti ndi wopanga kale, ndiye timafuna kuti azikwana ma size amene tapangawo. Mpando waukulu. Mpando waung'ono ndiye kuti umakhala pafupifupi 210 centimeters wokhala anthu awiri. Tikuyesa kupanga zinthu zathu zomwe timapanga konkuno kuti Malawi atizitha kuzikonda. Mpando umenewu tinawupanga kuti anthu amene amakonda kunena kuti sangathe kukwanisa kugwirisa ntchito zinthu za msungwi akhozanso kugwirisa chinthu cha msungwi mu njira ngati ya sofa. Ndiye kuti mpando uwu ndi sofa imene mukuyionera mkatimo, komano umakhala zokuti ndi wa msungwi omwewo. Ndikuyesesa kupanga add value kuti anthu athe kumagula zinthu zawo, athe kumakonda zinthu zochokera konkuno. Mene mukuonera mpando wa sofa ndiwoti china chilichonse palibe chomwe chimachoka kunja, nsalu zonse ndi zakonkuno. Ndiye kuti pamenepopo anthu amene amati koma tipite ku China tikagule masofa akhozanso kugula mpando ngati umenewu wa sofa. Mpando wa sofa umafunika mafomu mkatimo, komanso timayika ma spring pokhalira pakuti uziveka ufuofu imene imakhalira sofa ija. Komano kwambiri ndi luso lomwe timayika kunja loluka, chifukwa chokuti timafunisisabe kuti brand yathu yoluka kunjapo isachoke mu sofa imene tikupangayo. Ndiye zinthu zomwe zimafunika pamene papa ndi zinthu zimene amapangira monga ngati masofa, monga pamafunika plywood, komanso pamafunika mafomu, timapanganso bostik nsaluyo kuti tizimata bwinobwino mafomu bostik. Ndiye kuti zinthu zomwe zimafunika pa mpando ngati umene wa sofa ndi zimenezo. Phatikizapo zomwe tanena kale zicha za anamgoneka ndi msungwi. Ndimatero kuti anthu ena ali ndi maluso opanga mipando, komanso tizinthu tosiyanasiyana ta mabasket timeneti tomwe amapanga ndi sungwi komanso zinthu zosiyanasiyana. Ndiye lero tikutero kuti tikucheza pabwandiro pamachoka choncho mu mzinda wa Lilongwe, pakona penipeni poti tikupita ku area 18 komanso ndithu kulowa mu 47 pa junction imeneyi. Pala anyamata amene amapanga maluso osiyanasiyana, kukonza ma cane chairs, ena amati ma basket chairs. Ndiye tikucheza pano kuti tione kuti zimayenda bwanji. Takhalani pomwepo.
zoonadi manja amakhala osiyana, anthu okhoma amakhala osiyana, oluka amakhala osiyana. Kawirikawiri anthu akakhala mwina pachangu ndi pamene amapezeka kuti akupanga ntchito yofulumira, ndiye zimapezeka zokuti ntchito sikulongosoka. Koma manja ngati apa pamene mukuneneramu, pamene mwaoneramo, ndiyoti ife timayesesa kuti tizikhalapo anthu angapo amene ntchitoyo akuyidziwa. Komanso finishing timafuna zokuti munthu amene akuyizwisisa ntchitoyo kuti akhoza kumaliza kuti customers akhoza kuona ntchito yabwino. Mpando umodzi umatha kupangidwa ndi anthu awiri imene ndanenera, okhoma ndi oluka. Mpando wa sofa kufika kuti wathatamaliza, timafuna munthu amene amapanga masofa koyambirira, ndi amene amapanga frame yathu malingana ndi mmene akuonera design ya mpando omwe akuona kuti ukhalemo. Ndiye munthu amene amaziwa za masofa ndi amene amabwera ndi kupanga framing, ndiye kuti ifeyo iyeyo akamaliza kupanga framing amabwera ano ndi kukutira nsalu mmene amapangira sofa, ndiyoti iye ntchito yake amakhala zokuti wamalizira pamenepo. Ifeno timabwera ndi kuyirukira kunjako bwinobwino, kutseka nsalu zina ndi zimene wasiya mkati ngati matumba asofa amene amakonekera mkatimo, ndiyeno kumapeto kwake ndi pamene timaupenta mpando. Kawirikawiri luso ilili ndi ngati kumbali ya ineyo ndi luso loti ndinachita sinaphunzire nachita obadwa nawo. Ndiye ndikaona chinthu fani makonda kumaona zinthu kawirikawiri zimene anzanga ena akupanga ngati masofa, mipando ina imene imachoka maiko anzathu kunja, ndiye ndikaona mpando oti wandisangalasa ndiye ndimatha kujambula ndi kumuuza nzanga amene ali wokhoma, chifukwa ine ntchito yanga kwambiri ndimangotha kuluka komanso kupenta mipando. Ndiye ndikamufotokozera nzanga okhoma ngati angakwanise, ndiye kuti amatha kukhoma. Tikaona kuti ntchito ichi kuti ndimene timafunira ndi pamene timayamba kuluka. Ntchito yayikulu kwambiri imagona pokhoma, popanga frame, ndi pamene ntchito pamakhala ngati pali ntchito yambiri, kapena tinoti skeleton katundu wathu, ndi pamene pamagona ntchito. Monga mapangidwe amene wandoti amatengera ndi munthu umene wafunira kuti ine ndikufuna kuti muluke, timati big weaving, ndi ngati mapatani amene timapangira mpando. Ndiye anthu amatha kumangosankha kuti ine ndikufuna design pattern yanga ikhale ya big weaving, ena amanena kuti ayi koma mundilukire small, mutiyikire timaluwa mmene anthu angafunire. The big weaving ndi chimodzimodzi, maloyedwe ake a materials ndi chimodzimodzi, palibe kusiyana, zimangosiyana ndi kalukidweko, koma malosedwe a ntchito a materials amakhala kufanana. Ndi zomwezo small weaving, komano kuti mmene ndafotokozera muchakuti zimakhala ngati kungosiyana pattern, palibe kuti timayikapo chinthu china chowonjezera, ndi chimodzimodzi ndithu. Kupinda kumene kukuoneka kupindako ndi imene timanena kuti skeleton chatika makhoma, ndiye kuti ngati mpando wathu tikunena kuti ukhale wopindika, ndiye kuti munthu amene akukhoma amaupinda ndi mmene tikufunira kuti upindike chonchi. Chifukwa chokuti ife amene tikuluka fe timangotsatira mmene munthu uja wakhoma, ndiye kuti kupindika komwe kuonekako ndiko kuti imakhala zokuti ndi mmene wapangira munthu amene amakhoma. Mawu anga omaliza ndiwo kuti tikupempha kuti Amalawi athe kuzindikira katundu amene akupangidwa Malawi momuno, chifukwa katundu wathuyo timakhumudwa kuti anthu ambiri amene amatigula amakhala anthu obwera. Sonyezo kuti katundu ndi wabwino, koma Amalawi eni ake sitinathebe kuzindikira kuti tili ndi zinthu zina zake zabwino. Komanso kwa achinyamata anzanga amene akungokhala akhoza kumatengerapo chitsanzo kwa ngati anyamata ngati ife amene tikuyesesabe kumapeza njira zoti zizibweretsa chuma mu dziko lathu lino. Chifukwa chokuti ntchito iyi ine si imene ndanenera muchoti ndiyoti ndinangobadwa nayo, koma si yomwe ndinaphunzira. Ilipo ntchito yomwe ndinaphunzira, koma panopa ndikudalira ntchito yokuti yoluka mipando. Anthu amanena kuti zomanga zamanja mwina ndizovuta. Mwina tangofotokoza kuti zomanga zamanja zimathandiza, zingathandize banji? Okay, kuvuta kumakhalapo ngati munthu sakuzipasa nthawi komanso kupereka chidwi chake chonse ku ntchito. Ntchito yomanga zamanja imafunika kuti munthu athe kuzipasa nthawi yokwanira. Ngati akuphunzira asasogoze kwambiri ndalama, chifukwa choti anyamata ambiri akamaphunzira amafunanso ndalama pa nthawi imodzi. Komanso ntchito imene yomangamangayi ngati yopanga mipando luso lathuli, ndi ntchito yokuti ndiyofunika kwambiri ku dziko lathu lino,
chifukwa tikumaona katundu wambiri amatha kupita maiko akunja koma sitinazindisa boma silinapange njira ina yake yoti ikhoza kubwera ndi mfundo yothandiza anthu ngati amene timapanga zinthu izi zawomangamangazi. Komanso katundu amene timamangirayo ndoti amachoka mwina madera ochepa kwambiri mu Africa musemu kusonyeza kuti ndi mwayi wathu kuti tikanatha kugwiritsa ntchito katundu amene tikumpezayo kugulitsa dziko lathu ku mayiko ena. Mene monso ndimene tamalizira programu yathu ya lero ya zimakhala bwanji. Programu imene imakhala ikuti pasadanga kuti zinthu zosiyana-siyana amazipanga bwanji. Ndelero timacheza mu mzinda wa Lilongwe ndi William Juma amene amapanga ndithu mipando, Maken chairs, ena amatchula kuti ma basket chairs. Timaona kuti zimenezi amazipanga bwanji. Chomwe mungazachite nkuzakhalanso pomwepo Sabata yamawa pamene ndidzabwereso ndi programu ina ya zimakhala bwanji. Ndisanapite ndimuthokoze mkonzi wamkulu wa programu imene Rebecca Shincheka. Komanso nyamata amene amakhala pa makina kuonetsetsa kuti niyo mukuonera zimakhala bwanji wabwinobwino amene ndi Henry Shulu. Ine ndi Faith Kantambe ndapita.